Guys, obono kok sakai sanayang. Tamongke bidunung mane phaijengti hingke sanjanani bina ama song rangni lup borongni kaka song bongni guardian song rangni lup ungui sanjanano ruginailia nogo tui phega borok. Bidunung mane hai khna mane hai hinggaita. Tamo hingke buila suk ke kharok jagoi kharok ma sinchang jagoi video rok nugui Facebook rogo haino social media pongoi sanjanani video kharok ma sinchang jagoi buila haino bazat para wati panti siawoi rangkogoi relayo lasmano nya kirimano nya ke rangkoi relai kha suke rangkai thangka 14-15 lakh rok asuk obono rang lubuin thangka norok sanjanani nina sanjanani bina ama babu song norok nang sanai suke rang luptang di tamungke video no khadara pohoni oro rang bek khir dihne oboboti prasarok saya ko rang bek khir dihne no nogya kho obo hai hingke norok ti prasarok no je rang rumani norok rang bek khimar nai ang sama hai hingke ta no obo hai norok rang ni lup hingke norok rang bek khimar nai omo hai rang atsuk rang kebang haino police hindi wansa rok se busu khelep khega norok khasia rangni lubungo norok tini tipra sarong la rang se kok se bar khang wansa rok se norok no helep khaiga samjanani bagui asik rang kubang nugui norok rang lubuin thanga ta tabuk hingke dara pohor chungno bisal chungno se wai sabai no bodolni tui khukalai tui risu man subai rekata bongno samung khai tongmani kirikha wai sabai no man subai rekha obono tabungni dino helep khaibo lab kori buino kok thaija thaini saibo lab kori tai sini jise saya manjang nai niji so borok bai sutro ngnai tamungkai nijini kholao jao nok tangrangkho borok bai sini ji sutro ngnai omo hai tabungni dino borok no helep bo khaide kiri kokbo sakri jan bai jan jefa nongthong niji bota jefa nongnai omo hai jongdi tabung dino tabung dino saya mamang bukhawo saya mamang se tine bangsio tabung ni dino kebo kaham bukhawo somnai kirikha tabung ni dino obono borok tabung ni dino o darak chakhangke thiyo busa khamyang tongo busa khamyango ramo dilin oibasongo obono situti obono lalaya diba darangno boi situti omo hai tabung dine helep bo khaide kiri buino obono sagai sanai norok omo hai hingke rangni lup hingke sanjanani guardian song norok omo hingke jeti prasa rang suanai rong no norok rang bek khimar nai omo hai tomung hingke rang bek khimar nai ta ang kisapon omo hai rok hingke sajagya asuk borok la asuk norok no phasni simi no borok se Facebook ro kisar ui dara pohachong bisal chong buino kha kharangma sinchang jakha kamani sandana no aino busak garam khe hani yakung biak busago robon jak gramungo kharuk jagoi se asuk helep khlai lai kha pal dol khe asuk rang kai thangka tabung ke norok o helep khairanai borong no se norok waisabai no bukha bayrai risuong ke helep rok khainani bukha basya khe tabo ke borong norok waisabai joli risuong ke obono sanai asuk rangni lubrok tangdi okok khnangan no snan simusuwa haino basolangan simusuwa asike phasni simi bui bai sini jaibo phaiga kisamisa dara pohota tabo khongo sanjana noro kisami taibo sini jakha bui bai asuk kam kaham khai tongo nei buino helep khayo nei tabo ongka borong no bukha basa liya wai sebai no bukha bayrai sirikhangai norong no helep khayo khaya
omo hai hingke norok no helep khe mono jok khamo bula omo hai sik busak bukha hamya kawi tabo ke borong se rang chawo rang niji man lekha liya pung borok lekhau pung rang hijab maya pung niji norok se rang hijab man pung hingke kongni mote hingke dara pohotong bisal jeng sakhata orang na norok o borok rang chawoi norok rang kelen bagoi sanjana norok rugi naiman liya ta kongni mote hingke omo hai ta norok bono rugi naiman liya ta dara pohotong o bui lukurok rang remane soido pono lang no dara pohotong chawoi o rang no norok no ruliya norok rugi nailiya nogo tui phegata rang krini bagoi omo hai hingke asuk baji kok bukha duku nangro ti prasangna obono omo hai tomung sitrangke rang bek khirilai di o helep khainai borok rok no ang sakai sanai da omo hai sik rangni loop hingke asungno jotono hambai bahai ongjaka video comment kai sadi.